Акыр иаԥсоу баталион «Горец» алахәылацәа, даҽазныкгьы ара ҳадныҳәалара иҟарҵаз саргьы схала сырхәуеит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, Аиааира ду амш, 32 шықәса ахыҵра. Шәара шәџьабааи шәыԥхӡашеи шәшьала иазаажәгаз ауп ҳажәлар аиқәырхара, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара азҵаарақәа рзы. Шәара абра досу иаагылоу знык акәым, аԥсра алакҭа ихыԥшылахьоу шәоуп. Ижәдыруеит изакәу ҳҳәынҭқарра ахьчара, хьӡи-ԥшеи згым ҳажәлар реиқәырхара аус аҟны. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, доусы дызусҭазаалакгьы еилых ҟамҵакәа, ҳара ҳаибашьцәа, шәақьԥынҵала ҳҳәынҭқарра зыхьчаз шәҿаԥхьа схырхәоит. Убас аԥсҭазаараҿы иҟалааит, акыр шықәса шәшьашәыр ҳагымзааит, шәара инашәыгӡаз афырхаҵара игылараны иҟоу абиԥарақәа ирзааншәыжьуа, ҳҳәынҭқарра еиқәшәырхаз дара ԥшӡала арҭбаареи арӷәӷәареи адәахьы аарымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Ҭабуп даараӡа, ҽааԥсыла.